Дойду президенэ Владимир Путин көҕүлээбит национальнай бырайыагынан Саха Республикатын правительствотын, улуус дьаһалтатын көҕүлүүр үлэлэринэн Нам улууһугар суолталаах тутуулар ыытыллаллар. Ол курдук Нам киинигэр уонна нэһилиэктэргэ саҥа тутуулар, сырдык уораҕайдар үлэҕэ киирэллэр. Холобур, Хамаҕатта нэһилиэгэр сонун тутуулары сэргии көрүөххэ сөп. Суол икки өттүгэр турар уһуйаан уонна үөрэх кыһата национальнай бырайыакка хапсан үлэҕэ киирбиттэрэ. Кырачааннары билиигэ-көрүүгэ сирдиир оҕо саас уйата Тас көстүүтүнэн дьон болҕомтотун тардан, ыраахтан угуйар. 204 миэстэҕэ анаммыт Тускул уһуйааҥҥа бөлөхтөр киэҥнэрэ-куоҥнара, иитэр-үөрэтэр үлэҕэ саҥа көрүүлэри арыйар. Иитээччилэр сылтан сыл сонун хардыылары оҥорон саҥа бырайыактары олоххо киллэрэллэр. Билигин үлэлии турар 11 группалаахпыт. Бу 11 группа иһигэр биир хонуктаах группа бар. Ону таһынан биир компенсирующая группа диэн били доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолорго аналлаах группа үлэлиир. 2023 сыллаахха картиннай галерея тэрийэммит республиканскай инновационнай площадка статуһун ылбыппыт. Онтуйбутун салгыы сайыннаран быйыл бу 2025 сылга федеральнай инновационнай площадкаҕа киирэммит үлэлии сылдьабыт. Ону таһынан дойду хамсааһыннарыгар эмиэ кыттаммыт Орлята дошколята проекка киирсэммит эмиэ үлэбитин былырыын саҕалаабыппыт. Оттон оскуола саҥа үөрэх дьылыгар 300 үөрэнээччигэ аанын арыйда. Үөрэх кыһата спортивнай хайысхалаах буолан, спортсмен оҕолор үрдүттэн биэһин миэстэлээх интернакка олороллор. Биһиэхэ интернаттаахпыт, интернаппытыгар спортсменнар олороллор. Биһиэхэ манна Хамаҕаттаҕа Олимпик спорт школата үлэлиир. Ол, ол иһинэн бу улуустан уонна республикаттан спортка ситиһиилээх оҕолор кэлэннэр ол Олимпикка дьарыктаналлар, онно биһиэхэ оскуолаҕа үөрэнэллэр, онно интернакка олороллор. Быйыл биһи оскуолабытын 10 оҕо бүтэрбитэ. Аны бары экзаменнарын ситиһиилээхтик ааһаннар үөрэххэ киирдилэр. Икки ордук үөрэххэ уонна аҕыс оҕо орто анал үөрэххэ. Урукку оскуолабыт наһаа тымныы этэ. Атын-атын сирдэргэ уларыйа сылдьан үөрэнэр этибит. Онтон билигин саҥа оскуолабытыгар киирэн условияларбыт наһаа үчүгэй. Оскуолабыт итии, сылаас, сырдык. Оттон наһаа харыстыыбыт, оскуолабытын таптыыбыт. Хамаҕатта нэһилиэгэр күн бүгүн 2104 киһи олорор. Улуус биир сайдыылаах нэһилиэгэ дьаһанан олороругар тэрээһиннээх үлэлэр бу курдук ыытыллаллар. Онно туһуламмыт иитэр-үөрэтэр кыһалар нэһилиэк социальнай-экономическай сайдыытыгар, демографическай балаһыанньаны тупсарыыга олук буолар. Оттон Никольскай нэһилиэгэр алта үстэн тахса сир учаастага түҥэтилиннэ. Онон нэһилиэк улаатарыгар, сайдарыгар туһуламмыт үлэ инникилээх. Ааспыт үйэ чахчытынан бу сиргэ-уокка көс нууччалар олохсуйбуттара. Онон Сибэтиэй Николай Чудотворец диэн киһи аатынан Никольскай диэн ааттаммыт. Нэһилиэк өссө биир биллэр-көстөр историятынан 1921 сыллаахха манна гражданскай сэрии түмүктэммитэ. Онон үгүс историяны, олоҕу-дьаһаҕы ааспыт нэһилиэк билигин улаатан кэҥээн, биэс үстэн тахса киһилээх. Итиэннэ 1925 сылларга Никольская слобода диэн тэриллэр. Бу оттон күүскэ бааһыналары улаатыннараннар манна бурдук ыһыытын күүскэ ыыталлар. Иннинэ туһаайан эттэххэ, республикабытыгар үс сир музейа баарыттан биирдэһэ бу биһиэхэ Никольскай нэһилиэгэр баар. Бу оттон музейы музейбыт сыл ахсын ыытыллар күрэстэргэ бу бастыҥ музей аатынан ааттанан Никольскайбыт аатын ааттата турар диэххэ. Никольскай оскуолата түөрт кылаастаах, онон оҕолор салгыы атын нэһилиэк оскуолатыгар үөрэнэргэ күһэллэллэр. Үөрэнээччилэр үөрэх-билии ылаары күн аайы суолтан массыына тутан айанныыллар. Билигин Хамаҕатта оскуолатыгар үөрэнэбин. Оскуола кэнниттэн побутканан батабын Никольскайга. 1930 сыллаахха тэриллибитэ. Оннаттан бу быйыл уже юбилейный 95 сааспытын лаары сылдьабыт, найаапка былааннаатыбыт. Онна оттон буллаҕына бу оскуолабыт диэн 14 оҕолоох алын класс сүһүөҕэ. Буллаҕына 14-тэн кыра диэтэххэ даҕаны онтон туох. Били чугастыы хамаҕаттаҕа бары бара сатыыллар, көһө сатыыллар сөп. Нэһилиэнньэ улаатыы диэммит эрэнэбит, ол иһин буллаҕына все-таки тоҕус класстаах оскуола тутуллара буоллар үчүгэй баа буолуо этэ. Онон хаҥас оскуоланнахпыт, тоҕус класстаннахпытын уже үөрэнээччилэрбит да элбээн барыахтара диэн эрэнэбин мин. Уһуйаан эмиэ урукку тутуу 2011 сыллаахха хапытаалынай өрөмүөн кэннэ үлэ бара илик учууталлар, төрөппүттэр бэйэлэрин күүстэринэн өрүттэллэр. Общеразвивающий направлениелаахпыт, ол курдук былааны биһиэхэ бааммыт улахан. Десаппыт хайысхата киэҥ диэххэ сөп. Тугу барытын үлэлэһэбит, проекторга бартыгар кыттан. Үлэлээн иһэбит. Тоҕо диэтэргин, хайа баҕар төрөппүт оҕотугар үчүгэй эрэ баҕарар, сырдык эрэ баҕарар. Сылааһы, саҥаны, современные, инновационные диэн. Ону була биһи улахан баҕабыт диэн школа саа тутуллара буоллар, үлэбитин өссө күүһүрдүөхпүт этэ. Инновационный проекттарга, граннарга барытыгар күүстээхтик үлэлэһиэхпит этэ баҕаһына бар. Никольскайга 600-тэн тахса сир учаастага түҥэтиллибитэ. Элбэх оҕолоох ийэлэргэ, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар, улуус бастыҥ педагогтарыгар, быраастарыгар, спортсменнарыгар бэрилиннэ. Манна тутуу барарыттан тоҕооһо диэн оскуола уонна детсад кырата атахтыыр. Никольскай нэһилиэгэ уу ылбат үрдүк сиргэ, улууска хаама үрдүк сиргэ турар. Онон дьон сэргэ көһөн кэлэригэр үрдээх перспективнай диэххэ. Маннатон бу уһаайбаларбыт түҥэтиллэннэр Никольскай нэһилиэгэ улаатар. Бу бэриллибит учаастактарга дьон дьиэ туттан олохсуйарыгар олус табыгастаах, оттон уһуйаан оскуола баарын тухары нэһилиэк улаатар кэскиллээх уонна инникилээх. Нам киинигэр тутулла турар эмтиир корпус бу сыл бүтүүтэ үлэҕэ киириэҕэ. Доруобуйа харыстабылын дьиэтэ уота Владимир Путин көҕүлээбит Уһун уонна көхтөөх олох национальнай бырайыак тосхолунан ыытылла турар. Нам киинигэр турар эргэ таас балыыһа оруобуна биэһэн сыл анараа өттүгэр үлэҕэ киирбитэ. Үйэ аҥара кэмҥэ балыыһа араастык уларыйбыта, сайдыбыта, кэҥээбитэ. Оттон быйыл доруобуйа харыстабылын ситимэ үрдүк үктэлгэ тахсар суолга үктэннэ. Саҥа эмтиир корпус эргэ таас балыыһа тиэргэнигэр тутулла турар, манна миэстэ булан, сирин-уотун оҥорон, оннооҕор ойуур туһаҕа тахсан эмтиир киин биир эйгэтинэн буолуоҕа. Оттон балыыһаҕа сытааччылар бүгүҥҥү күүтэр күүтүүлэрэ харахтарын далыгар тутулла турар саҥа дьиэ-уот. Көрдөххө, адьаа түргэнник туттунар ити балыыһаны. Отуртаата били ол буор эрэ баар курдук этий. Сыбаайа түһэн турар этэ. Оттон били уже бүтэн эрэ курдук. Онтон ити балыыһа киирдэ оттон киһи оҕото баран ити буолла. Наар биһи таһаттан дьэ буолан аахайбат этибит. Онтон бэйэбит иһирдьэ киирэ сыттахха олох кэлии барыы түүннэри үлэ оҕото эбит. Ол курдук үс мэндиэмэннээх эбийиэк тутуутугар 80 киһи үлэлии-хамсыы сылдьар, онон үлэ тэтимнээх. Манна терапия, төрүүр дьиэ, хирургия, реанимация, суһал көмө киириэхтэрэ. Эмчиттэри уонна ыарыһахтары элбэх уларыйыы күүтэр. Олортон биирдэстэрэ терапия уонна реанимация отделениета биир этээскэ баар буолан тутатына дьону быыһыырга, өрүһүйэргэ усулуобуйа тэриллиэҕэ. Чөл олоҕу түстүүр эмтиир корпус саҥа кэм ирдэбилинэн толору хааччыллыылаах. И именно терапевтический профиль очень нуждается в консультациях реаниматолога. У нас частые переводы в реанимационное отделение. И хорошо, что мы находимся на одном этаже. Это сократит значительно время. Саамай күүтүүлээхпит диэн рентген на три рабочих места, эндоскопическое оборудование, уонна аныгы экспертный класстаах УЗИ аппараттар. Уонна биһиэхэ саамай судургу диэн терапевтическое отделение быт, уонна реанимация быт, хирургическое отделение быт барыта биир дьиэҕэ баар буолланнар транспортировкаҕа даҕаны, сытар ыарыһахтарга даҕаны туох более удобный буолар диэн кэтэһэбит. Онон Нам улууһун доруобуйа харыстабылыгар күүстээх хамсааһын таҕыста. Бэрт сотору кэминэн олохтоох дьон атахтара бара үөрэммит сирдэригэр ол эрэн сабыс-саҥа эмтиир корпуска доруобуйаларын тупсарыахтара. Онуоха улахан тутууну ыыта сылдьар А Капитал тэрилтэ былаанын толорон иһэр буолан, эмтиир корпус бу сыл сэтинньи бүтүүтүгэр сырдык аанын арыйыаҕа. Улуус историятыгар биир суолталаах тэрээһининэн Граф Биэрэгин уонна Маймаҕа нэһилиэктэригэр биэлсэр пууннара олохтоохторго сырдык аанын тэлэйэ аста. Былырыыҥҥы халаан кэннэ түргэн быһаарыныыны ылынан, Владимир Путин көҕүлээбит Уһун уонна көхтөөх олох национальнай бырайыак тосхолунан, ону тэҥэ Саха Республикатын правительствотын, Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин, улуус дьаһалтатын өйөбүлүнэн үлэҕэ киирдэ. Биэлсэр пуунун тутан киллэрбит Строй Универсал хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ хаачыстыбаны мэктиэлиир. ФАП это модульный, то есть кини контейнер курдук таҥыллан оҥоһуллар. Үс сантиметр кэтиттээх минеральнай ватанан оҥоһуллубут сэндвич. Хаачыстыбата мэктиэлиибит, гарантированно үчүгдүк туруоҕа диэн эрэнэбит. Бу биһиги туохпут фельдшерскэй кабинеппыт. Сабыс саҥа барта оборудованиялаахпыт, компьютерный компьютердаахпыт. Бу биһиэхэ материальнайбыт, манна биһи туохпутун хранигнабыт, карточкаларбытын, сервернайбытын уонна туттар малларбытын. Костыльлар, туохтарбыт, манна бааллар, шиналарбыт. Дальше. Биһиэхэ бу манна процедурный быт эмиэ барыта оборудованный олох барыта туох по последнему слову техники диэххэ. Барыта бар. Туттар малларбыт көрүөххүтүн курдук бу холодильникпытын бар төлөлир, аппараттарбыт үлэлиилэр. Икки санузеллаахпыт. Бу манна биһиэхэ процедурный кабинеттаахпыт. Процедурный кабинеппытыгар эмиэ барыта баар. Бу манна уже биһи сыҥаттан аныскы туохтан нэдиэлэттэн уже үлэлээн саҕалыахпыт. Туохпут бастакы анализтарбытын ылыахтаахпыт аныскы нэдиэлэ. Я сегодня очень рада. Многих своих пациентов повидала, бывших жить односельчан. Так хорошо встретили. Наконец-то у нас теперь свой ФАП. Я в этом, не в этой, той старой ФАПе проработала 20 лет. Старый житель тоже считается. И, наконец, сколько мы ставили вопрос об здании, о здании нашего ФАПа. Этиэхпин баҕарабын чуолаан бу биһиги саҥа медицинскэй объектарбыт туох баар медицинскэй оборудованиенан уонна мебелинэн барытынан толору хааччыллан үлэҕэ киирдилэр. Бу олус биһиги медиктарбытыгар, доруобуйа харыстабын үлэһиттэригэр, Нам улууһун үлэһиттэригэр олус үөрүүлээх. Маймаҕа нэһилиэгин пууна эмиэ үрдүк сыбаайаҕа турда, былырыын олохтоохтор көрдөрүнэр сирдэрэ олорчу тимирэн, салгыы үлэлиир кыахтара суох буолан, онно эбии бастакы пилотнай бырайыак быһыытынан арыллыбыт аптека эмэ-томо суураллыбыта. Бу үлэ-хамнас үлэҕэ киирэригэр 25 сыл Маймаҕа нэһилиэгин биэлсэр пуунугар үтүө суобастаахтык үлэлээбит Ньургун Павлов бүтүн дууһатын ууран кырата суох кылаатын киллэрдэ. Син уһуннук үлэлээтим дии саныыбын, 25 сылбын үлэлээтим. Оннуттан бу халаан уута кэлэн барбытын кэнниттэн бу хаҥа модульнай ФАП тутуутугар элбэх оттон бары сырабыт барда диэтим диэн саныыбын. Халаан кэнниттэн буоллаҕына дьон, дьонум оттон ким эрэ диэтигэр ыҥырар, ким эрэ хатырыкка кэлэр диэбит курдук итинник үлэлэһэ олордубут. Үксэ оттон туох биһиэхэ кэлэллэр этэ хатырыкка. Ким анализка диэн, ким көрдөрө диэн араас туох медицинаҕа барыта бар буоллаҕа дии. Бэлиэтээн эттэххэ, доруобуйа харыстабылын программатынан Нам улууһугар 2020 сылтан уопсайа алта биэлсэр-акушер пууна арыллан үлэлии турар. Чөл олоҕу түстүүр саҥа пууннар мебелинэн толору хааччыллыылаахтар, онон олохтоохтор хаачыстыбалаах өҥөнү туһаналлар. Модуллар бэйэтин качествотын көрдөрдүлэр. Кыһыннары, сайыннары үчүгэй комфортабельнай условиялаах үлэһиттерге даҕаны, бу олохтоохторго даҕаны комфортный условия буолар. Быйыл Маймаҕа биэлсэрин пуунугар Земскэй биэлсэр программанан ананан кэлбит эдэр эмчит Дьулуур Зараняев саҥа балыыһаҕа үлэтин саҕалаата. Заровняев кэлэн эдэр уол үлэлээн эрэр, сүрдээх билиилээх, эрчимнээх уолуҕа диэн санаа киирдэ. Онон үчүгүйдүк үлэлиэ диэн эрэнэбит.